Ni sa bula vinaka. Na Dredre Ga Mo Cegu, da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Right. Qo tale na nomuni itokani Mike Randona. Au Mika Qalobula. O Tacina Lau de Mesi qo. Na vanua cava ga o sema tu mai kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, se mataka lailai na vanua, se sigalevu, se na gauna cava ga e taudonu iko. Io. Na mona livaliva. Io. Kei na vanua o sema tu mai kina. Da vakavinavinaka vakalevu na internet ena noda vuravura sa semati keda vata. Right. Sa sega wale ga ni rogoca tiko na domo. O sa raica tale tu ga e matanavotu na tolotolo ka veiqaravi tiko yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Nomuni itokani qo Mike Radua. Mika Qalobula tale. E qo de Mesi. Biuta vinaka tale, ei, drau biuta vinaka na yavamu drau, de qai bote na qici. Drau kua ni leqataka. Io, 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 io. E ubi vakavinaka sara tu ga na qaraji. Io, au na vakabula tu vei Pio Tabua, sema sara tu mai qori mai Australia, vakabula tale tu na koro vakaturaga na Kavika mai Namosi. Right. Ni bula saka, vakabula tale tu ga vei kemuni na veikoro vakaturaga. Vakabibi na tikina vakaturaga Wainikoro i Luva. Donu vinaka. Bula Manakua. Vakabula tale tu ga vei kemuni na sarasara live tiko mai ena YouTube channel ni Viti FM. Rogoca. Io. Vei kemuni na sema tiko mai loma ni lori, taxi, minibus, o ni vakarogo tiko mai. Io. Kemuni rawa ni saravi keitou tale ga. Wow. Ena YouTube channel ni Viti FM. Gole ga va na YouTube, type taka na Dredre Ga Mo Cegu, iko na raica e dua vei iratou na screen dromodromo ya. Ena toka i ra na live damudamu. Qai kerea tale ga qai dau share taka na video qo vei ira na nomu friends. Na nomu levu ga ni share taka na kena vinaka. So, era dau rogoca tiko na Dredre Ga Mo Cegu na program vakacava ya. Io. Share taka vua na video. Right. Me rawa ni na bau sarasara tale ga mai. Mai, Mike. Au sa vakabula tu yani na nomudou program sa dau kauta vakavoleka sara ga mai na matanikatuba mai vale. Donu vinaka. Na kena veimaliwai kei na kena dredre. Dredre ga ni dau dredre ga o turaga na itavolita. Io. Vaka e dau veivakadirideini toka na nona dau dredre. Keitou sa loloma sara tu yani o Mac. Na isilisili mai Naimasimasi, o Tom Green mai Wailailai. Io. O Toga Rewa. Io. Qo ga o Filimoni Druma. Right. E Ravitaki mai Kadavu. Ena vanua levu o Alaska. Alaska, Anchorage, Eagle River. Ko na vanua qori ko sega ni so na gauna, e dua na gauna sa sega ni dau bogi. E siga tu ga. Mai vei, Alaska? Io, mai Alaska. Tiko kina qori o Mac na silisili. Qori cauravou ni Naimasimasi. Tukuna o koya e kabani, i ke so na gauna e sega ni bogi rawa. E ni lai kala sobu na matanisiga e rarama tu ga. Baleta ni sa lai yacova tale e dua tale na yasa ni vuravura me sa na kadua. Dua na bogi a 10 na kaloko, bogi tu mai vei iratou, tukuna o koya qo sa 10 na kaloko. Se siga tu ga na. Se siga tu ga, io. Veitabavai mai sa ratou cakacaka ga e gaunisala. Qori veiqaravi tu na tabana ni kena vakavinakataki na nona tabana cakacaka ni Water Authority of Fiji. Water na kena. Au na vakabula tale tu ga yani, awa, taciqu, kua ni dau sisio. Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi nikua sa suka tu qo na cakacaka, keitou sa veikau tiko qo lai gunu yaqona i JJ's Kava Bar. Right. Kerei me keitou qai bau nanumi tu mai na ovisa i Totogo Police Station. Dou bula vinaka. O Kele, o Tuapati, o Kitione, o Josh, o Ruci, o Elena, o Melika, o Vika. Right. O Akata vata kei Ateca, sa keitou gunu tu qo, waraka tu ga na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena yakavi edai. Draiva ni LM296 mai Nadi, Suva. Na vakabula tu yani vei kemuni o ni vakaleleci keitou mai na bogi ni siga Vakaraubuka, me mataka cake tiko ni Vakarauwai, keitou qai mai kele tu qori mai Komave. Io. Na Qau settlement, keitou mai davo tu ke me cava na mataka lailai. Vinaka vakalevu sara na veivakaleleci ena bogi ya. Dina mada ni mai sega ni rawa ni dua na veitaratara me dua tale na neitou lori, keitou vakavinavinaka tu ena neitou yaco bula mai ki Suva. Na vakavinavinaka tu ga vei Luis Sawaqa. Qo e dua na marama tu mai na vanua levu Australia, dua na kena bui ni gone. Oi, lili. Sa vata o koya. Io. Meu na Dredre Ga Mo Cegu vaka me tiki tu ni noqu bula. Right. Na cakacaka, na veika au vakasamataka. Io. E dau walia sara vakalevu na Dredre Ga Mo Cegu. Baleta. Io. Na gauna sa dau on tu kina train. Io. Sa sasaga ga o koya me vakatotolo mai, mai dabe. Oi. Me mai sarava o koya na Dredre Ga Mo Cegu. Tukuna o koya e luvata na icolacola bibi. O cei na yacana? O Luis Sawaqa. Ni bula vinaka Luis Sawaqa, vinaka vakalevu na dau tokona tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Au sa sureti mai qo. O vei qori tutua? E dua na ilala ovisa yalewa levu ra sa sureti au mai qo. Wow. Sa ratou veisureti tu ga yani na ilala ovisa yalewa qo. Mai, mai. Nomu tutua Mike Radua. Oi. Ni vaka o koya e dau gunu pauta. Ratou sa na waraki nomu tutua tiko ena JJ's Kava Bar. Oti ga na Dredre Ga Mo Cegu, au sa na basika yani kina. O keirau? Drau qai vaqara na vanua drau lai gunu kina. Au ni sa donia vaqo na pauta. Laucaqe vakatautauvata tiko na koli. Au ni sa donia vaqo na pauta, au sega tale ni dau via sureta e dua tale. Io, e. Ia, baleta ni na qai ka na lai wase tiko na veiwali. Mataka qai vaqara e dua me mai ni Dredre Ga Mo Cegu vata. Au sa dau gunu pauta ya, dau sega ni vei au, baleta na veiwali taucoko vei ira na yalewa, me vakanamata tiko ga mai vei au. Ia na ibalebale au via vakaraitaka tu yani o Kocova. Kocova, ko turaga Kocokoco. Se cava vuni nomu Kocova, na vakamamautaka wale ga ni ko sega ni vakacavara vata. Io. Ena kena inaki. Ni na sera tu ga o ira sa ra qai tale o iko. Baleta na veisureti e noqu, e. Au kila balebale na, o na qai ga, o baleta na veisureti e noqu ya. Na veiwali taucoko vei ira na quota ra tiko loma ni vanua ni yaqona ya, me focus tu ga. Iko mo kauta tale dua na plus one. Bau nanuma, bau nanumi yaca. O koya e father, na loloma e vunautaka. Right. Iko mo soro mai vaqo na ka. Loloma vana soro ka vinaka, sega ni mai loloma me caka vana ka vava. Bula re, Tovata. Io. Bula. Bula tale tu ga na kena vuvale na Tui Vuna. Vinaka. E Malevani, o D Tui Rewa kei rau na veitinani, o Marilyn kei Josh. Right. Mai na Rere kei na vuvale na Rarawa. Right. E Marrickville, Serene mai Australia. Sa dua na ka na levu ni wekada i Viti era sema tu mai valagi. Era dau taleitaka na Dredre Ga Mo Cegu. Baleta beka ni ra yawa mai na noda vanua. Right. Era dau vakanananu mai vakalevu i Viti. Tukuna vei ira na Dredre Ga Mo Cegu. E sa kauta vakavoleka sara ga mai na neimami matanivale mai Viti. Dua na vinaka sara ga mai. Ki valagi. Na nomudou dau veivakadredrei ena yakavi kece. Sa bose ka na tikotiko tabu mai lomalagi. Io. Sa bose ka me sa na kauta tani taucoko na nodatou bula ena dua ga na gauna. Io. Liu vei koya. Na cava o via tukuna, o via mini? Io. Au sa tukuna oti vei kemudrau, au na sega ni mate. Oi. Au vakatusa tu na noqu bula, au na sega ni mate. Sa dina. Au na bula tu ena vuravura oqo meu raica na nona lesu tale mai na noda iVakabula. Ko keda waraka tiko. Kevaka o na sega ni mate, na kabani na cudruvi iko. Io, na case. Sa dua na ka na levu ni vakalutu cakacaka sa cakava tiko. Au vakalutu cakacaka o iko. Au vaka na kabani na cudruvi iko. Io, io, io. Sa dua na ka na levu ni vakalutu cakacaka sa cakava tiko. James, au kevaka me itaci, au kevaka me wili na levu ni noqu cakacaka tu vua na kabani qo. Na noqu solia tu kina na noqu dina. Na 1996. Rogoca, rogoca, rogoca. E rogoca ga ni weli sara ga dua na macawa sega ni tatau. Au na kerei iko tu mo na solia mada so noqu livi. Ia. Wasea. Au via cegu au. E tiko eso na livi? Me noqu mo se me vei au. Sega, baleta eso na livi, na livi ena dau soli ga vei ira na gone era dau cakacaka vakaukauwa. O koya sa oti na nona livi, kerea tiko na nomu livi ko se vo tiko. Solia mai na nomu livi. Sega, ya na noqu livi, ya na noqu livi, au na noqu cakacaka vakaukauwa. Io. Sa solia tu vei au na kabani e 30 na siga. 30 days annual leave. Io. September, April, June, November. Kena ibalebale o na sega ni o vadonuya mo solia vei au na tacimu lomani, au na sula toka. Na noqu livi e volai vei Maikeli Radua. Ia. Kedaru duidui yaca, iko Demesi Kaka. Tamai duidui. Au sa na tekivu meu sa na wasei keda. Walu TV na siga Vakarauwai. Siga Vakarauwai? Io, Siga Tabu. Siga Tabu gole sobu na koro. Na siga mai na ka tarava da na qai veitalanoa tani kina. Right. Ena vuku ni noqu a gade sobu tiko na koro. Ena yakavi ni Siga Vakarauwai. Lesu tale tu mai na Siga Tabu. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka. Awa. O qai tu vei Mikaeli? Qai na koro. Iko sa bau qai mai na koro. Ko ni tiko wale vei Suva. Qai. Qai namaka na dua na gauna levu, oqo na Dredre Ga Mo Cegu. Io, na veitokoni nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, na vanua cava ga o sarasara tiko mai kina ena yakavi nikua. Sema tiko mai na VTFM YouTube channel. Donu vinaka. Ni bula vinaka tale ga na sarasara tiko mai na VTFM Facebook Live. Right. Keitou sa kerea tiko ga na Dredre Ga Mo Cegu qo. Qai share-taka yani na video qo vei ira na nomu friends. Donu vinaka. Iko beka sa lai talanoa tiko vei iratou. Ei, iko sa bau sarava dua na program ni VTFM, na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Se bera. Share-taka sara vua na video qo. Me rawa ni sarasara tale ga mai o koya ena Dredre Ga Mo Cegu. Da vakavinavinaka na veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Happy birthday. Hey. Siga cava? Na noqu birthday na Siga Vakarauwai ni macawa mai qo. Au na vakabula tu vei Mister Waida mai Pago Pago mai Samoa, vakabula tu vei kemuni, vinaka vakalevu sara tu na italatala. Io. Vakanuinui vinaka tu na veiqaravi ena siga nikua. Gade na tolu. Gade sobu na koro na Siga Vakarauwai. Siga Tabu me lai papitaiso na luvedatou lailai o Buna i vale. Qai keitou vakarau toka na Siga Tabu ya. Sa mai caka misa i vale o Father Jeff. Au na vakabula tu yani vei Father Jeff. Right. Jeffrey, koya bete veivuke tiko na koro ni lotu mai Natovi. Right. Tukuna o koya. Qo turaga Solomoni. Turaga Solomoni. Isa, Father Jeff, bula vinaka. Io. Bula. Tukuna o koya ni, qo na Father Dugune, qo na Father. Koya tiko e liu na Nausori, dou qai ni wekete. Au qai sara ga ni dua na siga na koro, au raici koya ni dabe toka. Io. Au raici koya ni dabe toka, matata toka na vosa vakaviti. Right. Io, levu sa. Io. Au vaka dua beka na qase ga dua na koro voleka. Koya, Larkin tiko ni eratou na wekadatou mai Solomoni, e? Au tarogi noqu tata sara ga na koro. Io. Ko caka tiko na gunu yaqona. Io. Tamaqu, io. O lako dabe tiko e yasamu qori. O, qai sara mai, qai sara mai. Rau mai lululu sara vata kei Father. Io. Vakamacalataki sara vei au Father. Right. Bula vinaka Father Jeff, vakanuinui vinaka tu yani. Vinaka vakalevu na qaravi tavi tiko na koro ni lotu mai Natuvu. Right. Bula vinaka Father Jeff. Toro koya. Keitou sa sarava na episode 300. Qo na episode ni sa talanoa, na turaga tautauvata au. O Lupori. O Michael, io, Michael. Ta, na Father, kakua vosa o Lupori. Kemudrou tautauvata, o koya tale ga o Lupori. Turaga, qo na talanoa nei Father Finn, keitou sa dredre, dredre, dredre. Io, koya qase vei au, qase vuli tale tu ga mai Natuvu. O Master Vito, au vakabula tale tu ga yani vei kemudrau tamada levu. Turaga, au sa taura na phone, solia vei keitou Master Vito, keitou sa gunu yaqona. Raica, raica, ratou na talanoa na, tukuna Master Vito. Kua ni rogoci ratou, ratou tamata lasulasu. Ei, Father Finn, o iko sara ga sa vosa na vakabubuli, o iko sara ga sa vosa na vakabubuli mai na koro. Io, io, io. Na taimi sa lako yani na koro, ke sa raica na veikarasi sa lako mai vaqo i loma ni gaunisala. Na co, sa lako mai Sedoqo, lako mai na Sedoqo, sa lako tiko na gaunisala. Vosa vaka Father, vosa vaka Father. Na gaunisala qo, na gaunisala tiko i vale. Vosa vaka Father Finn. Na gaunisala i valenilotu, na gaunisala qo. Vata kei na gaunisala tale ga ira mai na koro ra qai tiko na iteitei. Na tamata kece ra qai tiko i veikau ra yadua tiko na isele e ligana. Warai ga ni rawa ni dua e toro me bau wareca na gaunisala me darama na gaunisala i valenilotu Katolika. Ke rau qai vata tiko dua na tukaqu mai na koro, Father tale ga. E yaca mai qori e Vakavuvuli. Vakavuvuli. A vuki ga ko vei tukaqu qo na ivakavuvuli. Na ivakavuvuli. Io. Kau sa raica sa levu na duidui ke. Baleta Father. Io. Sa raica na tamata kece ga sa lako tiko i veikau, sa taura tiko na ligana na isele. Io. Sa sega ni dua e taura na isele me bau wareca na co me darama na gaunisala ki na vale ni Kalou. Io. Sa raica kau sa levu, sa raica eke na levu ni duidui. Ia, tukuna koya ni dau taleitaka, tukuna koya. Kemudou sa dua na ka nomudou program, like, plenty people follow that program. Bula vinaka, Father Finn. Bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani na koro ni lotu mai Natovi. Bula vinaka tale Father Jeff. Right. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na dau sarasara mai. Na Dredre Ga Mo Cegu. E dua na turaga bete ni Kaivalagi. E, Kaivalagi. Ni sa dau vosa o koya, sa vosa vutu sara ga. Io. E mosi, e kaka. Ia, ka dina tiko na ka e tukuna o koya. Io. Sa oti sa qai mai na valelotu Katolika mai na koro, qai raica o koya dua na tamaqu. O tamaqu qo o koya dau dua ga na gauna dau lotu kina o koya na me dau lotu. Dau lai misa ga o koya. Io. Na misa ni, sega, na misa ni sa dua tale na yabaki. Io, misa ni vakatawase. Misa ni vakatawase. Ya ga na gauna dau lotu kina o tamaqu qo. Right. Qai rai mai, qai na Father Finn dua na siga i vale lai caka misa ena koro. Io. Sa raici tamaqu qo ni sa dabe tu mai loma ni valelotu Katolika. Ko nona rai, "Isa, bula vinaka Koroi." E, Koroi. Bula vinaka Koroi. Io. Sa bera tiko na misa. Io. Kau sa vakavinavinaka vua na Kalou levu mai lomalagi. Io. Sa solia, sa vakavukataka na nomu bula. Io. Mo sa basika mai na misa edaidai. Sa marau lomalagi. Ko au na veigauna kece au sa lako mai Waikete, kau sa raici iko tiko ni sa dau lotu ga na misa ni vakatawase. Io. Au vakavinavinaka nikua. Io. Ni ko sa tiko rawa nikua ni se bera ni kacivi iko na Kalou. Io. Ko sa tiko rawa na misa edaidai. Sa vakavinavinaka vakalevu vei iko. Veimama tu ga na misa. Io, io. Sa kila o tamaqu qo na gunu yaqona sa caka mai vale vakoro. Biu na misa. Biu na misa, biu toka vale vakoro. Soro vo ko na gunu yaqona. Qai tale na Father Finn ni na hall. Na hall. Sa raica o ira na wara ni misa. Io. Sa ra sinai tu vo na hall. Io. Sa vaqo ka vakavuvuli. Io. Kau sa raica na vavakoso lewe ni lotu nikua sa sega ni lako mai na inaki. Sa lako ga mai na gunu vata kei na kana magiti. Sa 90 vakacaca toka o koya. Father Finn. Bula vinaka Father Finn. Right. Vakanuinui vinaka tiko yani, vinaka vakalevu na qaravi tavi ena matanitu ni Kalou ena parisi mai Natovi. Natovi, io. Ena gauna oqo vata ga kina vei Father Jeff. Right. Ra na bai dua tiko beka na tano yaqona. Right. Ena yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu ni veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. O ni toro tiko beka na nomuni talevoni veikauyaki. Io. O vodo tiko na minibus, se na basi, se na taxi, se na lori cava ga. Right. O gole tiko kina i vale ni sa suka na cakacaka nikua. Donu vinaka. Sarasara tu mai na nomu talevoni. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka tale ga na marama tina. Sa ratou kacikacivi tiko na gone me tevu na ibe ni kana. Io. Se ratou sara yaloyalo tiko ga. Levu tiko na qito. Vakanuinui vinaka tu yani. Ragone, tevu sara na ibe ni kana. Right. Sa katuva na ivakayakavi ni sa vakarau kele yani qori ena basi o Ta. Me caka na vakayakavi ena yakavi edai. Au na vakabula tiko yani vei Leba Seruia, Mrs Kurulala, sema sara tiko mai na koro vakaturaga o Navunisole, Namalata mai Tailevu. Qo na gone, na marama qo, koya vakaoti, oti na o lewa ni turaga ni Bua, vasu i Navunisole, ratou sa tu i kea. E lai veiqaravi ena tabana ni neko nodratou ta. Na gauna qo, o koya, tu ga mai tai nodratou ta, sa tara rawa o koya e dua na nodratou vale, E tu na kena isau vakailavo ena 40,000 na dola. Io, au raica tiko na kena video. Qori, o na marama qo. Marama ni Lau, e? Marama ni Lau. Marama ni Lau. Koya mai vulagi ena Vakariba Malamala ena macawa sa oti. Nodratou ta, e vasu ga ena Vunisole. Vasu ena Vunisole. Ratou sa lai tara vale sara tu kina, sa qai lako ena cakacaka i Australia, nodratou ta. Right. Qori. Sa rau veivosakitaka. Mai na vale Lintu. Right. Eratou tauyavu kina na delana ya mai na Vunisole, nodratou iteitei. Right. Me na tara e dua na nodratou vale. Qai vakavotukana, se qai yabaki dua beka ga na nona lai cakacaka nodratou ta. Io. Rau sa rawata na nodrau tatadra, right, vakaveiwatini. Me dua na nodratou vale. Ko nodratou vale Lintu ya i Taci. Tukuna rau ni dau tau mai vaqo na uca, sa ratou dau veitagicaki na gone. Ni veimama sara ga na loma ni vale vata kei na wai. Io, au sa gone yaqona oti sara mai na nodrau vale Lintu ya. Veibolei, veibolei, vei kemuni na wekada ni, right, vakaitavi tu na NEC. Sega wale ga ni ira na NEC. Donu vinaka. Vei keda e tu vakadua dua na noda dui tatadra. Dua beka na noda vale, se dua na noda motoka. Right. Bibi ga na noda vakayalomatuataka na ka kece. Me na rawa ni rawati kina vakabibi ena noda sasaga yadudua. Right. Ni tukuna o koya na macawa sa oti na Vakariba Malamala, taroga o Atu. Cava tale na nomudrau ituvatuva tarava? Tukuna o koya, na gauna sara ga qo, sa sobu tu yani vale na yaya me toso kina na pots. Ia nikua, na siga qo tu nikua, sa tu vei tale na macawa qo. Sa tekivu tara na nodrau pots. Extend na nodrau. O iko lai gunu yaqona i kea na gauna cava? Na gauna se tu i kea na nodratou ta, se na gauna. Gauna se tu i kea, keitou youth vata kei na nodratou ta. Oi. Io, na gauna se tu na nodratou ta, keitou dau. O na gauna o lai gunu yaqona, iko sa nodratou ta, sa tu mai Australia, o qai iko lai gunu yaqona. Aha, ko a tabu, qori, qori. Keitou dau lai sikovi iratou tu ga. Dau gade cake tu vei iratou, ratou dau volitaki yaqona. Keitou youth vata kei le. Dau gole cake tu vua Kerekasa, vakabibi na gauna ni COVID. Keitou dau lai gunu yaqona tu i kea. Vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni saga. E veibolei tale tu ga vei ira na marama tina. Era tu mai tai o nodra liuliu ni matavuvale. Io. Ena kena maroroi na iyau. Se cava, Mike? Au dua na ka au dau divadiva tu. Me bula mada mai neitou vanua. Io. Mai na koro na yaqona. Io. Qai qele suasua, e? Qele ga ni teitei tu ga na tavioka. Kere qele vei tacimu. Dalo. Kevaka me a bula na yaqona mai na koro. E oti sara ga na Dredre Ga Mo Cegu, sa vakamoce vei kemudrau sa gutu ena koro. Sa lai tei yaqona. Raica? Ka mo vakasamataka tiko, nanumi koya, solia dua na kena qele. Iko raica na qele mai vei keitou, qo sa lesu mai na koro, e rawa ni bula kena yaqona se? E rawa ni bula. Ia, na cava meu cakava, me na ka ga mo cakava, mo biuta na cakacaka. Lai titi. Lai tovolea. Ia, e dredre toka, baleta ni vanua suasua. Au a vakasamataka sara dua na gauna. Au a vakasamataka sara dua na gauna, au se vuli tu na primary school. Keitou qai tei yaqona mai na koro. Kevaka ratou vakarorogo tiko mai na koro, dua na vanua neitou iteitei, na yacana o Nakaulau. Oi. Dua na vanua ya. Yaca vakadodonu o Nakaulau. Nakaulau. Dua na vanua ya, e qai tei kina o tamaqu e vica na kasa ni yaqona. Qai bula. E raica, e bula. E bula, sa va sara ga qo. Oi. Oti ga qai dua tale na siga au qai ni veivala veiyaqona ya. Au raica ni vaka e laudre sobu tale na vu ni yaqona, sa vaka e malai mai. Baleta beka na kaukauwa ni wai se cava. Wai, wai. Suasua. Gauna qo dua na mata ni yaqona au a vuki tiko. Sa mada, sa talanoataka mada ni levu na tei yaqona ra vakamacalataka tiko vei keitou. Keitou veitalanoa tu vata kei ratou na weka mai na koro, e? Ratou talanoa toka mai Wainunu, ratou vakaraitaka tu mai dua na mata ni yaqona veitauri tu qo mai Wainunu. E dromodromo ga mai. Oti keirau sa tale vata kei dua na turaga ni Kadavu, vakaraitaka tale ga mai o koya ni veitauvi tale tu ga mai Kadavu. Kadavu, nodratou koro. Na mata ni yaqona qo, vaka me dromodromo ga mai. Right. Keirau veiqiriti vata kei dua na weka mai Nadarivatu. Vakaraitaka tale ga mai o koya ni tauvi iratou tale tu ga na mata qo. Sa qai a vakasotara me ra sema na veitalanoa. Qai vaqo, io, na ka qo vaka me tiko kece beka qo na vanua. Gauna qo, e? Io, na gauna qo. Se macala ga na cava na vuna. Se cava beka e vuna tiko na kena mai vaqo na yaqona. De sa vinakati beka mai, me sa tauri mata na yaqona, me sa kunekune yaqona vakalevu. Cava mo rai? Sega, au kila na kaukauwa sara vata na dua na ka na waitui i liu ina koro, e? Io, io, io. Vua na vanua keitou teitei tiko kina, sa qai mai caka na irrigation. Right. Sa qai oti na waitui, sa qai bulabula vinaka na veitavioka, na veidalo. Au qai raica qo, niu sa raica ni sa tubu cake na veiyaqona qo, sa marau sara ga, e? Io. Sa vaqo, kena ibalebale na qele ke, rawa ni bula kina na yaqona. Ko oti ga vaqori qai vaka e dromodromo mai na drau ni yaqona, na mimira. Sa tekivu me sa mate tale ga vakamalua, qo kila kina ni na levu ni wai. Io. E tiko vua na qele mai na koro. Io. A dredre kina ni bula. Vosataka. A vosataki na ka taucoko. Suya. Suya me baci. Ia, didi na vanua, rai, io, baleta sega beka ni vanua donu me tei kina na yaqona. E dina, e dina. So na vanua e tei kina na yaqona bula kina. So na vanua e bula kina na voivoi, sega ni bula tale so na vanua. Right, right. Didi tu na vanua. Io. Vaka qo. Vaka tu ga ya, eda ciqoma tu. Ia ni vaka tu ga ya, ni sa biuti keda ga na Kalou ena vanua e ganiti keda. Dua mada noqu italanoa me sa, ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Kila ni so na qasenivuli ra dau gunu yaqona sivia ena bogi. Right. Gunu yaqona sivia, ena qai dau lai tarai ira na mateni ni yaqona, ni gauna sa ra dau tu kina i koronivuli na mataka lailai. Mataka lailai, io. Sa ra qai ga ni na qasenivuli qo sa tukuna sara ko vei ira na gonevuli. Ragone, nikua eda na vulica kina na kena icavucavuti e so na vosa vakavavalagi. Me vakataka qo, iko rawa ni tukuna vaqo small. Smaller. Right. Smallest. Right. Big. Bigger. Right. Biggest. Vakacavara mai. Niu na dusi iko ga yani. Io. Vata kei na vosa mo cavuta, cavuta sara. Niu sa cavuta donu ga na kena icavucavuti au cavuta tiko ya. Toro sara na kemu vakasigalevu, cici sara i tuba lai vakasigalevu. Right. Ia, dua na gone ni tokatoka, vuli tiko vua na koronivuli qo. Sega ni macala lai vuli sara tu vakacava na koronivuli qo, baleta ni tu mada ga na nodratou koronivuli mai na koro. Io. Qai kauti koya sara mai o tinana mai vuli tu na koronivuli qo e Nausori. Sa dina. Na yaca ni gone qo Maciu. Sa qai gone dau qito toka o koya. O koya laini sara tu mai muri. Io. Rai ni vaqo qasenivuli me via raici koya ni vaqo, koya vasobu tiko vua na laini ira. Lako, lako, lako sara ga mai ya sa doni Maciu ni sa tu vaqo e liu. Maciu, yes sir. Small. Sega ni bera sara Maciu. Small, smaller, smallest. Very good, Maciu. Big. Big, bigger, big. Ko qai via vosa ira. Io, big. Vosa ira, qai sega ni rogoca vinaka o qasenivuli. Sega ni bera tale o qasenivuli Maciu. Hey, Maciu, what? Sega ni bera tale o koya, what, what, what is? Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka ni bula vinaka tale na turaga na marama, cauravou, na goneyalewa ni veitokoni voli mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga nikua. Io. Marautaki tu vakalevu na itavi ni dui eso na dui qarava. Marama tina na kena vakabauta tiko ni vakayakavi. Io. Sa vakabula tale tu ga vei kemuni ke sara turaga tama, vei kemuni ragone. Right. Sa veimama tu na yabaki, veimama tale tu ga na siga. Sa vakanuinui vinaka tu na loma ni macawa oqo. Ena kena sa vo ga oqo e vica ga na siga me sa vakacavari tale na macawa. Right. Ni noda qaravi itavi ena macawa vinaka oqo. Dua na mutu. Sa donu e dua, cala e dua. Na cava? Donu Blues, lutu Hurricanes. Blues sa mai lutu na timi ni Hurricanes ena fainala ni Super Rugby. Io. Ena yabaki qo 2024, right, sa na fainala tiko kina na noqu timi na Blues. Na daru. Vata kei na timi ni Chiefs qo ena qai dodo kina na timi ni Chiefs ena qaqa ena fainala. Siga cava, Vakarauwai se Vakaraubuka? Siga Vakarauwai. Sivi na 7 na 5 na miniti. Ena qaqa kina na timi ni Blues. Io, dina. Laurai e dua na stats e mai ciqomi rawa na matimi ni Blues, se bera vakadua ni bau druka me vakayacori e dua na quarter, semi se fainala me vakayacori nodratou rara, Eden Park. Se bera vakadua ni bau druka. Ia sa rauta ga baleta ni nodratou na rara. Ni Blues. Sega, o so na matatimi dau lai druka nodra rara, ia na matimi ni Blues e dau dredre sara ga, se bera vakadua ni bau druka ena dua na quarter, semi se fainala me vakayacori e Eden Park nodratou rara. Fainala qo ena vakayacori tiko e Eden Park. Ena siga na gauna e laveti cake mai kina na stats ya, e vakaraitaka tale ga mai o Chiefs, na stats ya ratou na saga me ratou na voroka. O Chiefs sa voroka vei Hurricanes. Io. Vadruka na matimi Hurricanes na rara mai Wellington. Right, ena saga me na voroka. Na saga o koya me na lai voroka o koya na isausau ya e biuta tu na matatimi ni Blues. Io. Ena nodratou rara. Vakacava Blues? Otioti ni gauna e lave kina na bilo na matimi ni Chiefs, 2013. Ia. Eratou qaqa na 2012, qaqa tale 2013. Na matatimi ni Blues, otioti ni gauna eratou a qaqa kina ena 2003. O, sa yawa sara, e? 2003. Ena saga. Laurai na yabaki sa oti, rau mai fainala na matatimi e rua. Io. Matatimi ni Chiefs vata kei na matatimi ni Blues. E rau fainala vata kei na matatimi ni Crusaders. E rau mai druka ruarua kina. Na timi e vakalatilati tu na vica na yabaki sa oti. Rau fainala, rau qai druka ruarua. Rau mai fainala vata kei na Crusaders, rau mai druka ruarua na duidui yabaki ya. Au nanuma de fainala o Blues vata kei Crusaders, rau qai druka ruarua. Druka ruarua o Blues vata kei Chiefs. Io. Ia qo. Rau sa mai fainala mada. Ko na timi vakalatilati tiko qo, sa yani, Crusaders. Kena ibalebale sa na solia vei rau na gauna kei na galala se o cei me sa na lave ena yabaki qo. Au sa vakanuinui vinaka tu vua na noqu timi, na timi ni Blues, right, ni na rawata na qaqa. Io. Ena fainala ena Super Rugby. Nodaru timi. Ena bogi ni siga. E, iko sa vitu. Qori Brumbies qori. Kedaru Blues vata tiko. Dua na veitokiyaki levu au raica tiko. Ni qori, e vatu ga ya o koya. Timi ga e qaqa nona timi. Io. Sa vakanuinui vinaka tu. Iko galu ga, iko baleta iko nomu timi sa lusi. Au sa lusi, au sa na tokoni Chiefs tu. E? Hoskin Sotutu se cea? Sotutu. Hoskin Sotutu. Sotutu sa qito mai vei Blues. Right. Qo na rawa, qito toka vei. Tukuna ko Stokini so, Stokini qo na rawa. Ia, mari, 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 kemuni tu o Blues ena qaqa. Io. Ena qaqa o Blues, ena dua na qaqa, ena kai levu sara ga. Na cava tou veitalanoataka na nona, na vukuvanua, e? A vukuvanua sa tu. Ena viavia vatoka qo na kai, ena viavia 30 o Blues. Io. Lima o Chiefs. Iko tadra se isolisoli. Sega. Vukuvanua, vukuvanua. Vukuvanua. Ko na isolisoli ga ko tiko vei ko na dau raica na ka e se bera mai, sa tu sara tu ga qo tale ga qo vei au. Ia. Qara na Jeri Damu. Iko raica tiko ga iko na ka se bera ni yaco mai ni mataka. O yau na 10 na yabaki. O 10 na yabaki. Kena ibalebale o tacimu ni 10 na yabaki mai qo sa na vakacava tu. Iko taciqu na viavia 10 na yabaki mai qo na kemu ibulibuli sa na viavia vaka dua na moko. Sa na viavia vaka e dua na moko, io, io, gamuta na isogo. Sa na dala ga tu. Raba ca sara ga, e? Dua na moko gamuta na isogo. Vakasama, imagine taka mada. Mo qai vakasamataka. Action taka mada ni dua na moko gamuta na isogo. Ke sega ni mai veisau na yacamu. Io. Gauna cava qai mai veisau kina na yacamu, me mai na yacamu voliti? Io. Me sa mai. Sa biuta ga na voliti? Io. Biuta ga na voliti, tiko ga na Mikaele Maria Qalobula mai Wasawasa. Biuta ga na voliti. E yabaki vica qai mai veisau, qai mai biuta? Au sega ni tara, au se bera ni kindergarten beka. Se bera ni vakayalo sa mai veisautaki. Io, se bera ni vakayalo. Baleta kevaka me a sega ni veisautaki na yaca iko oqo, me Mikaele Maria. Mikaele Maria. Qalobula mai Wasawasa. Qalobula mai Wasawasa. Voliti vuravura. O koya oqo e dua na tamata dau vakadroni kau ena noda Viti taucoko. Au sega tale ni qai vakadroni kau. Io. Au vosa ga. Sa tukuna ko tavalequ ya mai na, o tavale Luisa na gone ratou lagasere tu kina. Tavalequ ke tu qo dua noqu lawa mo sa idia mai mo mai tarara. Au vaka, ai, sa oti na ka, sa kena gauna makawa. Ya na nona se vakasamataka tiko o koya na gone ya. Tu o koya sa vaka sa tavalequ, o Mika. Io, ka lailai. O Mika, io, se gone lailai, ko dau tara tiko na lawa mai na koro. Mai na tovi. O ratou board vata kei noqu sisi qase. Noqu tiko kina no, i liu dau vakasaqa na koro, e. Vakasaqa vei ira na gone vuli. Gauna me keitou vakasaqa kina o Dakuinuku, o noqu na kauti au tiko yani, au se ka lailai. Ni dau kauti yani o noqu na, era kece na marama i kea, ni ra sa kila tu na italanoa me baleti au vata na yacaqu, era kauta yani na nodra lawa. Ni ra sobu ga i wai, era cabe mai, sinai mai na nodra lawa. E a sini talanoataki vei au na koro, qai lai tukuni tale vei au e dua mai Nadi na macawa sa oti. Siga Vakarauwai au gole sobu na koro, qai lai tarogi qase tu na qase, io. Ka vei ira, o Mariniaga me tukuni sa ka makawa levu na tevoro. Io, kevaka, se macala mada, kevaka iko via vakamanamana qo, e? Sega, sega, kua. Tiko ga vei au dua na kena kaukaua se maroroi tiko na gunu yaqona. Ga ya. Ko dua ga ya. Oi, koya iko dau gunu yaqona tiko, dau dalaga tiko, e? Io. Dau dalaga qo mo sureta na turaga qo mo drau lai gunu yaqona. Ni se bera ni lade i loma na yaqona, sa lade i loma e dodonu levu na drau na tevoro. Au dau raica dua na gauna ya ko na dau qai ni vale dau lai gunu yaqona, au vakaraica tiko na nona style ni gunu. Iko mo na qarauna. Sa vovoleka sara tiko mo tarogi qo, e, kemuni. O drau kila. Kemuni na varakila na yacaqu. O drau kila tiko dua na ka. Au qai raica tiko na nona style ni gunu yaqona, sa vakarerevaki sara, ko me dalaga sara ga, vaka ga o toro doro vokete wai qo solia dua na suvava dua na 144 na galoni. Sa dau ni sa gunu, na nona tabu mo kakua ni raici koya na gauna ni gunu, me sa dalaga, me sa lave. De lakolako na kakua ni nona gunu, ladeva tale na lomana. Macawa i liu, macawa i liu, keitou tu gole na koro, ratou, vaka noqu, ratou no, mai na koro, ratou noqu sisi qase, ratou veiwalitaka ga mai, ni se, sa ratou dau rogoca tu vua na Dredre Ga Mo Cegu, e. Oya, tamana, keitou se yali rai wai, ratou lai, mo ratou lai balalawa. Sini bera sara, au veiwalitaki tale, dou kauta yani rua na taga. Sinai mai qo, Mike. Gole qo. Ia, ni tu gole na vica na macawa sa oti. Oi, se ka bidena tiko o koya. Oi, iko vosa. Koya au tabaka tiko mai ya, kila koya na qari. Io. Io. Au sini kania na ka ya, ni sini keitou. Eratou kania ga ratou na yalewa, tini Festina. Na vawati yani. O noqu sisi qase tukuna ga mai, tamana keitou se yali rai wai. Sini bera ga na, au dau toka ga na rumu. Io, sa donu, dou enjoy ni rua na taga. Me dou kauta yani rua na taga. Au vaka mo veiwali tale ni. Roca, roca. Tale na Dredre Ga Mo Cegu. Ni oti sara ga na Dredre Ga Mo Cegu qo. Vakatovolea me lai dusia vei koya me lako tovolea na Buka Lou Creek. Ia, drava. Turaga kei na marama. Dina ga ni sa yabaki 100 vakacaca na lotu i Viti. Io. Ia na vakatevoro ni. Sa vakasara tu ga vakasigalevu. Sinai mai, kevaka iko mo raica na itaba, au tabaka tu mai na qari. Noqu se lesu mai o ratou, se davo tu, ratou kacivi, mai, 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 mai. Au vaka mo, me noqu tata tiko, o tamaqu ya mai. Turaga kei na marama. E cata. Turaga kei na marama. Io. Na vakatevoro, io, na sigalevu tu. Sa na cava tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Io. Vinaka vakalevu qai share-taka tiko yani na video qo. Io. Na vanua cava ga o sarasara tu mai kina na noda vuravura levu qo, ka toboki iko tu na kaukauwa vaka internet. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Qo nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. Dems. Da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Lotulevu ni mataka ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Ni moce.